נישט דא! ווער קאלט? האט געזאגט ער קומט אן אויף לאנדאן, קאל מיך צוריק, איך וויל רעדן מיט אים אז ער איז אנגעקומען. ווי די מאמע זאל קאלן, ווי דער טאטע זאל זיך ארומקושן מיטן קינד. רבותי, ס'דא ביי אונז א כלה, יעצט חתונה געהאט. צוויי וואכן פאר די חתונה קומט זי צו צו רעבעצין ראזענפעלד, זי וויינט! וואס איז? זאל זען דער ספאנסער זאל שרייבן א בריוו, זאגט זי שעפעלע, נאך צוויי וואכן באקומסטו א ספאנסער, דיין חתן וועט דיר שרייבן בריוון. זאגט זי ניין אבער דאך ביז דעמאלטס. א כלה פון 19 יאר אלט צוויי וואכן פאר די חתונה, זי דארף נאך א בריוו, זי דארף אטענשאן. כ'האב געזאגט פאר א אינגערמאן פון די ספאנסער, כ'האב געזאגט איך פאר צו ארץ ישראל, שיק עפעס מיט. דער אינגערמאן ארבעט אין א קעמערע סטאר. און איך נעם עס מיט. און ער זאגט מיר, זאג פאר די מיידל אז ס'איז 800 דאלער. די טייערסטע קעמערע, דער אינגערמאן ארבעט אין בי ענד עיטש פאטא אין מאנהעטן. בי ענד עיטש פאטא אין מאנהעטן? איך קען זאגן ווייל דארט האבן מיר דאך שוין אפאר ספאנסערס. כ'מיין ס'נישט קיין שום סימן נישט. און ער זאגט מיר געב עס איבער זאג איר אז ס'איז טאפ אוו די ליין. און איך ברענג די קעמערע. איך געב עס איבער פארן קינד. ס'רייסט אויף די באקס און די רעפינג פעיפער. און זי זוכט, די קעמערע פאפט אויפן טיש, און זי זוכט צווישן די רעפינג. זאג איך איר דו ווייסט אז ס'איז 800 דאלער? זאגט זי אבער ווי איז די בריוו? ווי איז די בריוו? נישט געשיקט קיין בריוו? אטענשאן. ליבשאפט. די קינד האט קיינמאל נישט באקומען אטענשאן פון א טאטע. קיינמאל נישט באקומען א האג פון א מאמע. זי דארף א בריוו, זי דארף נישט קיין קעמערע פון 8000 דאלער. זי דארף עס יא, אבער מיט א בריוו צוזאמען. כ'האב געטראפן א איד אין ארץ ישראל אין די שטיבלעך. זאג איך אים, אה, ביסט דא? קום! קום ארויף דא אויבן, אונז זעמיר דריי מינוט, קום ארויף זען דיין מיידעלע. זאגט ער, וועלוול, מאך משוגע א צווייטן. מיידעלע, זיך לאזן, זאג איך, איך געב דיר דאס געלט, מאך משוגע, נעקסט טיים. זאג איך, האסט נישט באקומען קיין בריוו? זאג איך, איך ווייס, זאגט ער, איך ווייס נישט ווער די בריוון שרייבט, זיצט דארט אין סעקרעטערי, זי שרייבט. זאג איך אים, קום ארויף, זעמיר דריי מינוט אוועק פון חוף אריין, קום ארויף, איי ווילסטו מאכן אביסל עקסערסייז, איז קום ארויף, וועסטו זען יא צו ניין. קומט ארויף אויבן, און צו מיין מזל איז געווען א גרופ פון, ס'איז געווען א פארט פון די אקטיוויטיס, א פארט פון די אקטיוויטיס איז צו שרייבן בריוון צו ספאנסערס און זאגט קינדערלעך, ווען ס'האט צייטן א פעמילי אין לאנדאן וואס האט דיך וואס האט דיך אזוי ליב, שרייבטס אים א בריוו, זיי ווארטן אויף דיין בריוו, און אזוי שרייבן זיי בריוון מיט ליבשאפט, עס גיסן זיך אויס די הארץ פון מיר, און דער אינגערמאן קומט אריין און זעט ווי קינדער שרייבן בריוון, און ער זעט ווי ער ווערט ערנסטער פון מינוט צו מינוט. זאגט ער, איין מינוט, איין מינוט, אקעי, לאמיך שוין זען, ווי ווי איז מיין מיידעלע? זאג איך אים, איין מינוט, דיין מיידעלע איז א ספרדישע מיידעלע, זי וואוינט אין, זי שלאפט אין קרית בנות אויף סאראצקין, זי איז שוין אויפן וועג מיט א טעקסי אהער. מיט גייט אריין קוקן ווי די קינדער שרייבן, זעט זי ווי א 16 יעריגע מיידל זיצט מיט א טיטשער און זי שרייבט מיט איר צוזאמען די בריוו, זאגט זי, אה, און ער, זי העלפט איר ספעלן ווי א קינד פון 5 יאר אלט. פרעגט ער וואס גייט דא פאר? זאגט די קינד איז יעצט אריינגעקומען, די קינד האט יעצט אנגעהויבן צו לעבן, זי קומט פון, זי קומט פון א צוקנאקטע צובראכענע שטוב אויף שטיקער, זי האט יעצט אנגעהויבן זיך צו לערנען שרייבן. דער אינגערמאן איז געווארן צוריסן. און אזוי ווי זיין מיידל קומט אן מיט די טעקסי, זאגט ער יא, ס'שטימט, די picture האב איך באקומען אויפן פאסט, און דאס איז עס, ס'מעטשט. האט ארויסגענומען א 300 דאלער פון טאש, זאגט מיר וועלוול, טו מיר א טובה, געב עס, געב אריבער די געלט, און זאל מען זאגן ער האט געוויינט, זאל מען זאגן אז איז מיר מוחל. שוין 5 יאר וואס איך באקום פון די בריוון און ס'גייט אין garbage. כ'האב געווארפן בריוון וואס איז געגאסן געווארן א הארץ מיט געפיל פון אזא צובראכן קינד אין garbage אריין. זאל זיך קויפן א שיינע קליידעלע. ער שרייבט שוין בריוון היינט רבותי. א קליינע ווארט פאר איך קום ווייטער. יוסף הצדיק גייט צו די ברידער. אביסל באקאנט מיט די מעשה ווייל איך האב געשפילט די יוסף שפיל. ער גייט צו די ברידערלעך, טאטע זאגט אים גיי קוק וואס גייט פאר. אינמיטן טרעפט ער מלאך גבריאל, זאגט מלאך גבריאל וואס זוכסטו? זאגט ער את אחי אנכי מבקש, זאגט ער יוסף מאך א U-turn און פלי אהיים, it's dangerous, נסו מזה, דו גייסט אריין אין א סכנה, גיי צוריק אהיים, are you looking for trouble? פרעגט איינער פון די מפרשים, געוואלדיג געשריגן, נסו מזה, איז א אויס ברידער וועלן זיי נישט געבן קיין גלעט, אבער עס האלט שוין ביי רציחה? פון ברידער צו א רוצח? אזוי ווי ממש איז גארנישט דא צווישן? זאגט ער א מורא'דיגע פשט, ס'איז נסו מזה, ווען ס'איז נישטא קיין ברידער איז דא א רוצח, ס'איז נישטא גארנישט אינמיטן, לבן ביקש לעקור את הכל, ארמי אובד אבי, וועמען לויפט ער נאך? זיינע אייניקלעך, ער וויל זיי אויסשעכטן, ווייל אזא רשעות, א שוואנצונות'דיגע רשעות.